Nanjengoko abafundi abakumaziko emfundo ephakamileyo bebuyela kumagumbi okufunda kulo nyaka, intsholongwane ye-corona isengumngeni. Iiyunivesithi eziliqela sezibhengeze ukuba kufuneka abafundi nabasebenzi abagonyiweyo kuphela ngaphakathi kuzo, kodwa iinkokheli zabafundi zimemelela ukuba kuhlonitshwe amalungelo oluntu. So we reject and we are very much disgusted at this imposed mandatory vaccination. We view it as a serious undermine imposed against the student populace. Abafundi ithi kulungela ukulwa elidabi. We don't want our students to be bothered by any institutions when it comes to vaccination or any mandatory vaccination. We'll make sure ourselves, we'll go to these institutions and make sure that all those students, they get access. No one must be denied that access because they have not vaccinated. Ephakamileyo limemelele ukuba kubanjwe iseshoni zokuxoxa nzulu ngalomba, kodwa kukabikho sigqibo sithathiweyo. By the time we take the decision as government, we have as wide a range of views and consultation as possible. But that should not detract from the fact that we are urging everyone to vaccinate. Mfundo sewusebenzisa umgaqo-nkqubo wokunyanzelisa ugonyo, oku kuthetha ukuba abafundi nabasebenzi abafuna ukungena kula maziko mfundo kufuneka baveze isiqinisekiso sokuba bagonyelwe i-COVID-19.